Tiang sira tumamang mawasa-wasa. Di subuhané tolih-tolih. Nyén sing nawang. Baik. Kecup ini. Apa, apa, apa? Apa? Ya, apa, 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 apa? Cara pekin kucing. Dang, dang, ding, banyak kalah. Menawa tan sida jenek aturu kita mangkada. Dong sing ngidang kula sukudang jani. Menawa kita wus maweruha, mirip Nyai suba nawang. Jiwa pramananta biprayada agelis mesat ya to kaning sariranta. Jeg mewimang melecat jiwa pramanan ini. Ya iya to matangian obah kita di kalaning aturu. To bawinang jeg grogi ya. Yo, yo dengar anak uyang. Uyang, jelek-jelek hati tuh. Mau merasa tuh kata bunuh, nih kata bunuh. Sama. Lah, singgah, singgah bagi. Yan, yan, anggap jiwa pramanana. Aduh, aduh, aduh. Alon-alon, Gusti. Aduh. Napa turu sakti masih ada? Aduh. Kucing, kucing. Kucing, kucing, takut. Menawa wus pejah, wus ini. Mirip suku kal mati. Apa sekali? Kenapa gitu? Oh, Tuhan, Tuhan, mawalik atamian bisa. Bisa bangun, Bin. Wana duran maka wani manjing marikanang ing kéné. Wah, ternyata ada maling bani mai nincap umah wani. Uli sampun yang sira tumamang mawasa-wasa. Wah, di subuhané tolih-tolih ki sumabang. Tolih piatu maka merga raja, merga ganding ikanang jagat lemah tulis. Wéh, ternyata macan ganding lemah tulis itu ke mai. Dong yayate ki kasinengah kasinatrianing merga raja marikanang lemah tulis. Wéh, dong ni sinatria macan ganding lemah tulis sih. Peranyan kita manjing rikalan wengi Anyuduk dadanku ri kalaning aturu. Di petengé ci teka mai, di waké pules jak nepek tangkah waké. Ring ndi kita molih akan ajah-ajah? Siapa waka duang tu? Hei! Nyén ngemang ajah-ajahan, nyén gurun cainé. Keras. Apa, apa, apa? Dudu yayu teki sirang patih mangkana. Sing orang dudu anggan dané Gusti Patih kéto. Mabenar. Mapan wania haning tengah kén lakti prapta mengkéné anuak kita di kalanian kita aturu. Aduh, tekaning petengahin lemeng nebek kukudang nyini ri kalaning pules. Kita yan kita kang kadiang punapa? Mayan nyi kéngkén. Ing ulun anuak kita di kalanian aturu tegak lakti. Yayan kita amanung gatini kanang lare, pinaka sedana, pinaka kaul, dinata teka pun sira, yan nini Bagawati, yayan samangkana, menawa tanista juga kang paripolata. Hei, Hah? Sumama. Hei. Men padu kudang ini ngemaling anak jerit anggota, anggota kéngkén artiné to. Berpikir nggih. Dah. Ijang tu. Cara satuan ya Ibu Ayu. Ibu Ayu. Nyén sing nawang. Ririh ya Ibu Ayu. Lengah bungut ya. Saling nirangap. Saling nirangap. Matané barah. Oh. Hati tu. Kéwala. Kéwanten. Ngoyong lantas di tukad-tukad. Bates nadah ya i katak, nyén ngraosang ririh buaya, ampé pirasiu, ampé ajuta idang nadah katak, nyén ngraosang buaya ririh. Lek atiné dadi buaya tu. Bangsa palan. Babang dan pocong. Ada lantas singa mentas di sisi. Sing luwung ento tadah. Yan diapin angukut idang nadah ya i singa, kéwala utama. Nadah katak ajuta idang nadah katak, nyén ngraosang buaya. Lek atiné, lek atiné tu, lek. Aduh, lantas cara pejalan yo. Cuma mang ada. Aduh. Yakin. Ini jejak itu, jejak. Wah, sesiming kok kita lawan Ni Sumangga. Wéh, dia ngomong masih siming, cai ngajak Ni Sumangga nah. Maweh pitutur pradnyan yukti pukita rijeng sira Sumama. Di malun waké nying suang tutur, kadi rasa duweg tutur cai. Sing sal ingsun amanung ikang rari mangkana. Sing sal. Pelih waké kembali. Sing sal. Oh, pelih. Mangké bébék kakena ikanang karnan tu kalih. Nah, jadi béng-béngan kuping ci buka dadua. Yén nguni purwa luir kaya-kaya lampah si lempu berada. Amandung ikang pustaka yayatika mabener ya tu. Nah, dugas di pidan pupa radah ngunén ngemaling pustaka. Aduh. Balas dendam saling palingin. Sawitnyan tan sida, tan sida, anrima ri kasor sira Walunata. Sawitnyan ingsun bipraya angwarasaken suksekel sira Sri Walunata nguni. Aduh, mawinan kadi rasa sungsut kayun Sri Walunata sing trima tekén bingkas. Lek. Itu. Biin masatua dugasé malu. Nah, masa lalu diceritakan tuh. Ai sira kanda yang sinuhun. Oh, dumun. Amanung gati mikanang pustaka. Oh, itu baradang balik pustaka. Koné gelah iya i Walunata. Oh, koné Walunata koné ngelah tuh. Kapandung dening sirang yang sinuhun. Yakti kita. Manung pusaka apa ya tu wigunannya? Kéwala bantu kita apa gunane, tawang apa gunane itu? Angawé kasukertan jagat. Ngemaling itu ngaé banyak luung guminé. Bina kaya-kayang sumamang. Lén cara pajalan ini. Amrih sukaning awak, wetning kasmala ikang wong lén. Ngalih demen ati anak lén anggon. Ndak dadi tumbal lé tu. Wiar tekang japa mantra yan kaslimur dening raja muang taman. Né madan duweg nawang sastra kéwala keliput, né madan rajas tamas. Samangkana, Ngerti, ngerti, ngerti. Siap, siap. Yan mangkana luir majarta menawa sampun anelesan kita ri kang sinengah kasinatrian ta. Wah, yén kita saja pesuak munyin ciné, mirip suba andel tekén tegah ci dadi sang sinatria. Menawa sampun telas kang sinengah, dasa aksara, panca aksara, tri aksara, rinangsung parikanang mastakan. Mirip dasaksara, pancaksara, triaksara, dwiaksara, gumunsuk ring awak sariran cainé. Ngawit nyan wani kita manjing marikanang tungtung desti pakulir kayu. Wah, bani cai macelep mai di umah tungtung desti dini. Adi ampun apa? Kéngkén to. Aduh, jadi bang tutur lembut jadi deh. Merasa andel gitu. Wéh, merasa sapi. Lé. Titiang tu. Cai ngelimah dina wasané sirep di Karang Kepatihan sing. Nggih, ngelahina titiang. Yén ngraosan sirang Rakriana Patih suba andel, sira Rakriana Patih suba empet kondén kekaruan. Durung, ya, durung. Kéwala, wiwinget sirang patih. Mapan ka pakusara pinaka tosning patih, yén cara basa jani, suba kadung katitah, suba kadung katunjuk, pangisi jabatan. Apa dadi patih tu tawang ci, Bok? Anak kadung katunjuk, ngelah isi jabatan, harus punya tanggung jawab. Suba manegak di tongos kursi ané luung. Kursi luung jabatan tu. Jani suba lantas kapicang kursi lan ditu tanggung jawabin kénkén carané. Dipilih dané oleh rakyat, jani bertanggung jawab tekéning rakyat. Lan runguang panjaké. Runguang rakyat. Pang sing bukus dongané, maan tongos negak luung, disubané maan engsap lantas. Nah, sing dané angkat dané Gusti Patih, mara maan tongos luung, di maan tongos luung, engsap, ini panjak sing ada kéto. Yan kasor sirang patih mengkéné konangan. Yan padem kalau radu. Mula beneh, mapan sirang patih, wani anglebok yata mara wéntening ungguan gati nikanang satru. Oh, nak wani kang ngalih umah i musuh, kéwanten para luh ratu sampunang sepatu. Yan i ratu pecah ring rananggana, oh, pahlawan ke bawah saluga ratu. Pati, pati tisin jaya. Sakti tu. Yan dianpin mati kéwala, suksemané tetujoné, angawé kasukertan buana, kadiang Prabu Rada. Kita, kita, ngerti, ngerti. Aja luir kaya-kayang wong istri, kaya-kayang wong cilik pinganika. Wah, cara nak eluh cerik munyin nyine. Mangke yan yukti mangkana. Temu mangkana kanang kawisayan. Lo kawisesan irang pati. Nah. Wah. Jadi yen saja kita luar pesuang kawisesan. Ada rikalaning payu atur ning wang matuh ke pati. Sama-sama juga. Luir samudra pira kawisayata. Ya iya, teki Gunung Mahameru pinaka pageryan. Ya nyi dadi pasih dane Gunung Mahameru. Wan mundur setapak, ya, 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 sumambang. Wan wedi dening pati, wan tresning jiwa punya. Sing ja lakar mundur, sing ja wedi ken mati, sing takut mati. Mangkana juga sirang pati. Patuh masih dane yang digandani Gusti Patih. Cang lawan. Ya, ya, ya. Are you ready? Los, are you ready? Dari sana. Sana. Ini baru ya, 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 Gusti. Pak, itu, itu. Aduh, satu kesiap-kesiap. Sama-sama takut ternyata nih. Wale salah. Salah, salah. Wis. Yuk. Alon-alon, Gusti. Ya. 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 Tiang paran kita bibih kaplih. Uling ké kita Pandu sawiji. Ana buah. Loro, setri, 15. Atak makruang sanak. Liwus mangkana minab lawan anaké. Nana! Wisa geni mréné-mréné, parek lawan Sri Bunting. Oh, sira paduka Hyang Ibu. Ong lauk-lauk. Ong ajak-ajak sira wisia geni luir kaiwaki. Sok sandang ija. Pinaka sisian Ida Paduka Betari. Pamakana pakon sira yang. Pamakana ibarat. Kapedek luar kayu mati. Nanda! Wisa geni mrene-mrene parek lawan sira ipun. Ya, ya. Kéwala antekakena, kéwala antekakena. Titiang tu beberaya pedek lawan paduka yang itu. Lah, ada sigra, sigra. Oh, semua kena bakul. Aduh, yang ibu jenengan. Jaya titi sira sisiana. Wisya geni parek geni. Menawi ana kang kudu bisa. Menawi ana kang sreja kaya. Katiba dening sira wisya geni. Oh, kena pada wis ada geni. Sigra! Anak wisya geni mabener luir saturan. Mangke tulung-tulung Sri Punta keparen Pandu. Mapan yaya tiki ana durat manggih, maka wani manjing marikanang ikene. Sigra! Kita sira ribunta bipraya aminta tulung lawaning andika amemit ikanang desa ikene. Terus, awal besaman sira paduka betari. Wonten sawangkana. Sira sisya wisyane. Ada kekanang bayot riang batuk. Yan toning mangkana lila rituas maka sibunta. Mangkila pemba. Acag maka ruang sanak temakabeh wateking sisian sira sumama. Yening samangkana paduka betari. Karena aduh, aduh, jenengan. Wah. Irena bisa gedhe praya. Pangacag yayin ku sedaya ingkene. Apadul maris. mapakon sira Paduka Hyang Ibu. Namakana kita parak itu. Raja, mangké tumedun-tumedun pangandika Yai. Nana! Kalika maya lila rituasipun ta, sida pangandika, parek luir kaya mangké. Mangké, lah kenak peparenga, peparenga, yata pipraya. Lumaksana marikanang seta pamajang. Pipraya, angrang sepunang pucari. Maka sedana, angrokaken karang jagat lemah tulis. Angkadiang paran pakita. Sida tumut peparengan kemaku enak padu matur. Iya. Menawi sira sisya Kalika Maya, satinut dening sira Paduka Betari. Kéwala mangké lakenak tubuh parikanan seta Kalika. Wah, yan samangkana dada. Kawingking, kawingking pangandika. Iniring Sri Buddha. Wiparaya lumaksana, angrang sekunang pita. Omong lakenak maris Paduka Betari. Nanda! Wisa geni, Kalika Maya. Enak-enak begitu. Mangarang sukunang pitari, muang dedadali marikanang seta. Gelarang kena gelarang kesuang-suang. Wonten ing samangkana, Gusti Nanak Wisuni, katekaning Yai Empu Kalika Maya. Sadina, ening pakon sira paduka Hyang Ibu. Ah! Yén samangkana ipun kapiprayan odya pinganika. Luir kaya-kaya ngapa kena kausayan. Nah, lumaris-lumaris napak kanang siti. Wala lungguh kalungguh paduka yang ibu. Tonton, tonton, yaya tiki. Kawisésan sira sisian Wisa Gedé. Katekaning kali mangda nurut luwani. Yén samangkana ipun kapipraya, ayoga marikanang pamuwun agung. Lumaris sanapak siti. Oh, samangkana pakun paduka yang ibu. Ira Wisa geni wipraya. Orang sepunang hujan. Aja malupa begitu. Wong rang sukunang busanang senanang. Oh, tapakan aku penawang nanti. Oh, nungangan bukit Cangglura. Oh, panak singa Prawu Kidaran. Mun sampun midi, siapa wani luwih? Alengkit manusia sakti. Watek dewa. Tuking déwata Nawa Sangri. Tetep atur ring Wadi. Nanda. Wantian luir kabinawa yata kamu. Kasur tejan Hyang Surya. Wantian yukti-yukti kita sisian sira tumampan. Luir Sri Hyang Durga, luir Sri Hyang Maha Birawi, maka teja marikanang carirana. Oh, semua kena. Walau ke semua kena paduka bedan. Iki ini tarian. Apa sih sira paduka yang diulawan sira wisira geni. Ah, yan mangkana, mapan sampun wet. Pangarangsa kunang bujana, pangarangsa kunang bujari, lah enak peparang anapak suci, ada dani lawan tripun. Ya, yan samangkana enak kemari-kemari sira. Ya, anak wis segede-gede lompat sira paduka jami. Ya, jamolahaken kalangwan, maka sedana ngomyo wateki rencang makabehan. Mangkana sigra, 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 sigra. Lilo, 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 asik. Anak hias, hias, tribun kan anak hias, hias. Enak, enak, enak. Inawi pasucian sira rami. Wah, wah, ada makan juga. mangkin, wadang rura sawan kenang wong rari. Amulya kedui sawaning wong rari. Rene, rene, sisi, nana. Oh, bener, wah, bener. Apa ketupat ya? Kenapa palang? Ya, dani mang, mang. Wong rari lanang kelawan wong rari pawitri. Oh, bener, wah, bener, paduka bener. Ya, enak kali lagi, kali lagi. Kali maurip ya, nana, kali maurip. Antan ningeh. Animang-nimang nyawurané. Barang barang nana. Apa ké kabeh kesawan wong rari? Listu ayu luwir yatu, yan tan singsal, rari buncing yayati kiyati. Ana wiya mabener, mabener. Aduh, kebenar. Aduh, kebenar, ayu, kebenar, singsal. Enak, aduh. Aduh, pada ni, Mang. Us mangkana sinawi. Adios aku raja mas menang. Wah, adios, adios. Enak, enak, mari. Awe ketek-ketek ri kamang sira. Wis, wis, praya nada sawai kamarani. Ibu, apan sampun panemain. Déné cecatan gelis rahina ikanang. Enak mangké, yata. Akulah ajamat. Apa dia? Aduh, sadurung lumaksana marikanang pamunaga. Sri Punta bipraya ngadeg ring sira Hyang Tunggu. Bipraya. Amuncaraken sarining ikanang pangrapuh jagat muang pun buda malan. Ngadep, ngadep kuwi nganika. Wiparayanira. Ngadegaken sira Hyang Maha Bhérawi marikanang sarira. Ah! Réh aku angréhaken sira Sang Hyang Cakra Geni. Angeseng satru, angeseng satru, angeseng gering teka gesang lingsem lebur teka lebur teka lebur. Geni pertiwi. Marikanang telapakan batisku. Geni kumiwang. Marikanang betekan batisku. Wong geni pegel. Marikanang socan baisku. Wong geni bongol. Marikanang entutku karo. Wong geni pupus. Marikanang paanku. Wong geni utik marikanang pulusku. Wong geni bubut marikanang pungsan. Wong geni kemar marikanang susunku. Wong geni wisésa marikanang telapakan tanganku kiwa tengen. Wong geni murub marikanang lambénku. Wong geni bayu marikanang ilungku. Wong geni kuwéra marikanang karnan tukalé. Wong geni cakra buana marikanang socanku kalih. Wong geni mandi marikanang gelar. Wong geni agung marikanang pangadegan. Nih aku dumilah angebekin jagat. Angeseng satru, angeseng satru, angeseng gering teka gesang lingsem lebur. Iwanana gering. Teka maring purwa pinganika. Gering Betara Iswara kita malam. Sananing gering. Sananing buta kala dengan. Sananing pemala, pemali, bebai. Sananing tujuh teluh terang jana. Sananing petaka japa mantra manusa. Pada tan kusa tumiba, marikanang swadesa, marikanang jananku, teka gesang lingsem lebur, teka lebur, teka apan aku petapak. Yanana gering saking kiduling désa Pakita. Gering Betara Brahma Pakita Larang. Sananing gering. Sananing buta kala dengan. Sananing tujuh teluh terang jana. Sananing pemala, pemali, bebai. Sananing petaka, japa mantra, muang manusa. Pada tan kuwisa tumiba marikanang swadesa. Apanan kupawakan kini? Teka gesang belingsang lebur, teka lebur, teka lebur. Lah. Yowana gering prapta saking pacimaning désa. Gering Betara Iswara kita ngaran. Sananing buta, sanan kala, sakananing tengen, sanan pemala, pemala, pemai, muang bebai. Sanan tujuh trajana, sananing capu mantra manusa, pada tan kuasa tumiba kenang sedésa muang jana, apan aku petawakan geni teka gesang lingsem lebur teka lebur. Yanana gering prapta saking utaraning désa. Gering Betara Wisnu pakita ngaran. Sananing gering. Sananing pemala pemali bebai. Sanan buta kala dengan. Sananing pucuk telur trajana. Sananing petaka manusa japa mantra. Pada tan kuasa tumiba marikanang swadésa katekaning kanang jana. Apan aku pawakan geni. Teka gesang lingsem lebur teka lebur lebur begitu. Yowana gering prapta saking luhur. Gering Betara Surya pakita ngaran. Sanan gering, sanan buta kala dengan, sanan tujuh puluh trajana, sanan pemala pemali muang buah, sanan petaka japa mantra mantra. Pada tan kuasa, tumiba marikanang swadésa, marikanang jananku, teka gesang lingsem lebur teka lebur. Yowana gering prapta saking sor. Gering Betara Jagat Pingan. Sananing gering, sananing buta, sananing kala dengan, sananing tujuh puluh trajana. Sananing pemala pemali bebai, sananing petaka japa mantra manusa. Pada tan kuasa tumiba marikanang swadésa. Marikanang jananku, apan aku petawakan geni. Teka gesang lebur teka lebur. Apan kita ikanang gering. Tanpa awak, tanpa otot, tanpa jarang, tanpa daging. Lohor gesang begitu. Apan aku atapakan sira geni. Nanda! Mapan Sri Bunta sampun wus amuncaraken sarining pamungkasan geni cakra. Enak mangké lumaksana marikanang panguluning sétra. Pedek lawan sira, Hyang Durga Maha Birawi ring Pamonang Agung. Mapan Sri Bunta madegaken sira Hyang Durga. Singgih! Oh, kulun paduka Betari jenengan iki. Sentaman kaluwil kayi saturata. Satepung pinrayu tenur sisan. Anak isine. Wiprayogya puri lampah paduka Betari. Nah. Nah. Lumaris, lumaris pingan iki. Lumaris, lumaris pingan iki. Gelaraken kana gelaran. Buntu wiprayogya puri lampah. Mari.